Haino hailam sogo khajani takote buku songrono somong channel tini ke tui phaijao ka motor bai muya awandru songai sana hanai kothok khai phangke phaidian video pa esak nor nai tong ding ke nor nugui manana keten nor ano comment bo sei manana bahai ke songkang kang te bo kothok ke songai mano nor ano comment bo khai manana ke nahadi motor ekdom kera motor bo hai ke songkai to belai no muna ne lerne abon bage motor no tui somna nango ekdom motor kaham kaham kun phana yong phukja koroi gabono tabo sui nai tui bai chomoi ri ganai na hadang sui ekbar sui nai tuyo chomkha na hadi ekdom yong ro phukja kispan kore ekdom kaham hingke ang bono hopung chomoi ri nai ang khana phungo se awandro songi sanai ta aboni bage ang motor chomoi ri kha ke tabo muya bazani muya hingke belai no motom jip jibungong ke tabo ngai hakatui thoglia mo haise thoksiu hai diba mo hai kiting kha ondru sakha khena thogo ga hakatui ke puila nongkhor prosime thogo ta ka hakatui rok sana mo songlia ga haipano baituma ba hakatui ba dalojak tongo hai diba ka obono tabo ang hele baigena kaham kai muya ekdom wandal kaham na hadi omo haino siminang khai thokjago ta chakhai awandru rogo mo hai kiting ke helebe chake thogo na dang helebe na ba kha mo hai ke kiting khane helebka tabu bono suguranai sui ang muya no bahai no hai hontali uina nai kisa ang phaima kutung phanang thang hai ke bazani paima phanang thang ang muya songna ne ke sob somoi no hontali uina u hontali na khang ke muya norom ngi nai thogota engke na dang sui ago kaisa tego daka hontali na ni bagai engke ang hor mosangi rekha bono kholobai tabo hor kom khaina bono mufuna ang kuno butiriya na hadi koli nai khang ke muya butui nongkhor ka omo baino bono taisa norom khlainai ekdom tabuk noromui bo tongkha ke tebo norom ngai ke muya no bo bahai ke no hontali tongnai ke muya be motor ekloge ke songnani bage ke nahadi phungai khang ke nai khang ke motor khulugui nai khang ke nahadi kosom khap ekdom pethu kha motor kosom bage sui nai muya hontali jago angor ri risinai ang muya no bo hontali ton khabla hontali ton jage muya kormo haingu ke norom sijagi bo tongo hai di bangke tabo jaga motor ri risinai ekloge no togo no songsinai ang abon bagi je tongmani motor jotono ang orono sui ri bai kya nahadi asuk kebangma motor ingke abono tabo mui butiri risine ojon khai mui butiri wi horo box hai risinai nahadi omsuk kebangma ri rekha muya bo muna nango motor bo muna nango abon bagi butui kisa kebang khaino ri rekha ke tabo som ekdom chamus ro songi rekha te kun phana rona nangya sutui rok taradi muya rok songpuro sutui rekha kai muya raksai thanai se nahadi kutungmani baloka kholobai rekha norong nang koli funugana bahayengkha muya kho haipano obono tebo mufunai ge kaisa koimung noroni thani norok jodi na ani channel katalangai tongkha nor ani channel subscribe khairi di te ani video no like di te share khairi norni friends te family rong no noroni hamjamang belai nango asukna hambai nahade ang moso bai bermano ready khai tonkha moso phekogoi rekha moso katha te bermano khai bokrok khibioi bofor thegei rekha ge tabuk bono kutugrunai tabuk bono kuno kolya ge berma kathung bahai nai se bono kaham kai kutugrunai kholobai tarpore kol nai nahadi khulugui nai khangkai butui borana surung kha kutukma balu khaba engke butui ganang hnai ang gono kolliya nahadi mohai engkha motor munani chengkha munui thangka motor te mui butui boran khaba nahadi norono funugana ekdom chini tiprasani mui hingke songna bo klai muna bo klai boksai ri khangkai haino samung oino samur tangai tongoi manota o mui munchini no ke kuno gana o tongna nangya ke yang mui butirani phai tongkha ka ang 2 চামচ na kha mairum gura o চামচ baina na khang 2 চামচ ke tui thanda roi galokha awan ready khanya nangkha mui butiran khangka ba inke nahadi ang tabo o jaga o awan ready sinai inke awan ready khangka awan bo kiok nai mane kutugrunai ta kutugrui kiok khangkai butui ojon ngai thanai nahadi awan rei ang koli rekha kol kha hingkai se yang nangna ba lokhe botha bungi tongnai se kol ya hingkai abon bagai kola nango ke tabu kutugrunai bono kahamkai no nahadi kutugui phaikya koli nai khangkai mo hayengkha
botui khoksai naikhe hangke kisa gono wngkha karon o songtutui no gono hangkhe thanda hangkhe belai no thak thak wngui thanaisi hangkhe kisa sol sol kai no narak nango ang oboni bagui hor off khairika kisa sol sol kai narakha ke tabo last o ang risum rinai norong thani khundrupui tongkha khundrupui rwdi hingke jara banta chajagui tongkha banta rwna khe noro rwui bo chaimano kangkhe risum rwkhai belai no motom jago awandru o hingke risum rwui rwkha hingke abono koli rwkha hingke motoma jip jip wng tongkha ekdom nahadi ekdom kothok motor bai muya hingke belai no khabo khapio gang kaisa batio khoksai nakha nahadi ekdom motom jip jip wng tongkha risum bahai tai thobo thoksukgo chini tiprasa rokni muya awandru hingke motor bai hingke to tai sana kokroi thokmani ke muya kwtal nongkhorui muya nongkhorma jora hingke motor rok bai kakomuk rok bai podre podrok bai awandru chaya diba he diba aboni bagui nongkhorka hingke bosoro waisa abo haike chaina rokna nango ta ekdom thoksugo tini ni bagui swngnang chiteng taisa norok bai malai phina haino hai next video o।